badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Batak. Memang lebih senang buat Reni Siregar ya. Udah follow kita dan juga udah buat, maksudnya jadi nilai negatifnya loh buat kita ya. Oke, shalom, selamat sore, selamat kembali lagi di live kita, Elator Batak Unik, di mana pada sore hari ini room kita berubah menjadi room edukasi, di mana di sini kita akan membahas tentang nilai dan budaya orang Batak. Jadi kita mau membahas orang Batak ini melalui dua sisi, ya, Amang Inang ya, karena kita memang sebuah media atau platform yang ingin menggali tentang keunikannya orang Batak melalui dua sisi, yaitu agama dan adatnya. Jadi hari ini untuk Amang Inang nanti juga yang memahami untuk judul yang kita lampirkan di layar kita. Nanti kalau untuk Amang Inang mau naik ya menjadi narasumber boleh. Ada mungkin juga nanti pertanyaan dari Amang Inang atau tambahan nanti boleh sekali ya. Jadi ada waktu, ada kursi juga kita sediakan untuk para peserta untuk dapat naik untuk membahas tema yang kita lampirkan di layar kita. Oke, sebentar aku hapus green screen-nya dulu, Amang Inang ya. Satu, dua, dan tiga. Oke, seperti biasa, Amang Inang, sebelum kita masuk, ya, sebelum kita masuk ke pembahasan ini, jangan lupa untuk share dan posting ulang untuk live kita di sore hari ini, karena kita pastinya di sore hari ini akan menjadi room edukasi ya. Jadi untuk Amang Inang nanti boleh dapat bergabung ya, hadir di sini untuk menjadi narasumber atau bahkan juga nanti Amang Inang di sini yang tertarik untuk membahas tema kita di belakang ini. Oke, kita perkecil dulu. Sebentar, Amang Inang ya. Oke. Aku perkecil diri dulu, aku geser dulu ke sini. Jadi judul kita pada hari ini yaitu adalah 3H. Ya, sebenarnya kemarin kita udah sempat, Amang Inang, untuk membahas sedikit tentang 3H ini ya. Nah, kemudian juga di sini kita mau tuntaskan untuk membahas tentang 3H ini, di mana 3H ini merupakan falsafah hidupnya orang Batak. Ya, tidak lain dan tidak bukan adalah hamoraon, hagabeon, dan hasangapon. Seperti yang aku sudah sampaikan di awal ya, nanti kalau Amang Inang nanti mau menambahi mungkin ada masukan atau bahkan pertanyaan tentang judul live kita di sore hari ini, nanti Amang Inang boleh naik ya, nanti Amang Inang boleh minta permintaan untuk naik atau bahkan nanti dinaikkan oleh narasumbernya kita. Oke, Amang Inang, terima kasih. Kita masuk ke pembahasannya. Oke, judul kita hari ini adalah Hamoraon, Hagabeon, Hasangapon sebagai Falsafah Hidup Orang Batak. Dalam perjalanan sejarah masyarakat Batak Toba di kawasan Danau Toba, ada satu falsafah hidup yang diwariskan turun-temurun dan tetap dipegang hingga hari ini. Ya, falsafah itu dikenal dengan istilah hamoraon, hagabeon, dan hasangapon. Tiga kata ini bukan sekedar ungkapan adat, melainkan cita-cita hidup, arah perjuangan, dan ukuran keberhasilan seseorang dalam pandangan orang Batak. Hamoraon berarti kekayaan, ya. Namun dalam pemahaman adat Batak, kekayaan tidak hanya diukur dari banyak uang atau harta benda. Hamoraon adalah tentang kecukupan hidup. Ya, tentang sawah yang menghasilkan, ternak yang berkembang, dan rumah yang berdiri kokoh, dan keluarga yang tidak kekurangan. Jadi kekayaan juga dimaknai sebagai berkat Tuhan yang menyertai setiap usaha dan kerja keras. Oke, selamat bergabung. Terima kasih Amang Presenten Cimba GKBB ya, sudah share. Untuk tim yang lain juga terima kasih. Dan selamat bergabung di room kita. Oke, kemudian ya. Orang Batak sejak dahulu dikenal sebagai pekerja keras. Mereka merantau, berdagang, belajar tinggi, dan membangun usaha. Semua itu bukan semata-mata demi diri sendiri, tetapi demi keluarga dan marga. Karena bagi orang Batak, hidup yang baik adalah hidup yang mampu mencukupi dan memberkati orang lain. Ya, maksudnya dapat membantu orang lain, seperti itu, Amang Inang. Kemudian yang kedua adalah hagabeon. Hagabeon berarti memiliki keturunan. Ya, dalam sistem kekerabatan Batak yang berbasis marga, keturunan adalah hal yang sangat penting. Anak bukan hanya pelengkap keluarga, tetapi penerus garis darah dan nama marga. Memiliki anak dan cucu adalah kebahagiaan terbesar karena melalui mereka nama keluarga terus hidup. Hagabeon juga berarti melihat anak-anak bertumbuh, berhasil, dan membawa kebaikan bagi keluarga besar. Dalam adat, seseorang yang sudah memiliki keturunan hingga cucu bahkan dianggap mencapai tahap kehidupan yang penuh dan sempurna, ya. Yang biasa kalau kita sebut dia kalau udah memiliki anak, anaknya semua udah menikah, udah memiliki cucu, kalau semisalnya meninggal, ini disebut sebagai saur matua, ya. Jadi, itu merupakan juga pencapaian tahap kehidupan yang penuh dan bisa dikatakan sempurna. Kemudian, yang ketiga adalah hasangapon. Hasangapon berarti kehormatan. Ini adalah puncak dari segalanya, karena kekayaan tanpa kehormatan tidak berarti apa-apa, dan keturunan tanpa nama baik juga tidak membawa kebanggaan. Hasangapon diperoleh melalui sikap hidup yang benar, perilaku yang baik, pendidikan, jabatan, serta kontribusi bagi masyarakat. Seseorang yang dihormati dalam adat, yang tutur katanya dijaga, yang menjadi teladan bagi keluarga dan lingkungan. Dialah yang memiliki hasangapon. Dalam kehidupan orang Batak, ketiga nilai ini saling berkaitan. Hamoraon memberi kekuatan, hagabeon memberi kelangsungan, dan hasangapon memberi kemuliaan. Namun pada akhirnya, falsafah ini mengajarkan keseimbangan. Kaya boleh, tapi harus terhormat. Memiliki keturunan yang banyak adalah sukacita, tetapi harus dibarengi dengan tanggung jawab. Dan kehormatan sejati bukan hanya di mata manusia, tetapi juga di hadapan Tuhan. Itulah makna hamoraon, hagabeon, hasangapon, sebuah warisan nilai yang tidak lekang oleh waktu, sebuah pedoman hidup yang terus hidup dalam hati orang Batak dari generasi ke generasi. Kemudian ada juga hubungan di antara ketiganya, Amang Inang. Terima kasih Amang R Senten Cimba GKBB ya. Kamu banyak kali loh ini, Amang, ya. Terima kasih ya. Nah, hubungan ketiganya ini adalah hamoraon tanpa hasangapon, tadi saya bilang, kaya tapi tidak dihormati, sama aja, Amang Inang, ya. Kemudian hagabeon tanpa hamoraon, banyak anak tapi sulit secara ekonomi. Tadi kan kalau saya sampaikan kan, kalau mau hagabeon memiliki banyak keturunan tapi harus menanggung jawab, harus bertanggung jawab seperti itu ya. Halo? Ya, maaf ya, kebetulan Batam hujan. Kedengaran suaraku? Salam kenal, saya Pandayani Sitio dari Batam. Maaf, hujan ya. Jadi, topik kita ini kan hamoraon, hagabeon, hasangapon sebagai falsafah hidup orang Batak. Jadi, ini jujur ya, jujur. Tapi saya di sini bukan menjual kesedihan ya, tapi fakta ya. Semuanya yang mau saya sampaikan, semua umat Batak itu, sejuta umat, entah 1000 umat, hendak meraih hagabeon hasangapon. Oke. Nah, hagabeon hasangapon ini didahului kosakata hamoraon. Jadi seperti saya lah dulu, hapogoson do na adong di au. Ya, saya pogos saya. Jadi, boi do berpeluang au untuk meraih hagabeon hasangapon on. Nah, itulah pikiranku. Padahal kan kita kan berniatnya untuk hamoraon hasangapon ini, gitu. Manang na boi do baenon judul on hapogoson hasangapon, aduh, hagabeon hasangapon, boha do molo songon i ate. Hamoraon on digeser jo gabe hapogoson. Boha do, tardison ma nuaeng bingungna. Aku kan contoh lah dulu ya, saya udah orang tua tunggal, 20 tahun lebih di Kota Batam, anakku umur 1 tahun ditinggal aku berjuang kuliahkan. Hape au nang aha do tong, ingkon raionku do hasangapon hagabeon on. Hape i samping ni, hape awal kata hamoraon, jadi boha do konotasinya on, nang manang na hamoraon on aha do artina, hamoraon di dia do nuaeng. Ndang huantusi kan. Jadi mohon ma jolo ahana jo. Molo tu hami angka na pogos on, boha do, berkesempatan do meraih hagabeon hasangapon on ni, manang na hami na pogos on boi do mambaen judul hapogoson, hagabeon, hamoraon, tarsongon i ma jo bingung niba jo. Ai ma jo host sungkun-sungkun sian au. Ala, jadi ndang, au ndang holan na laho mambahas mandia. Jadi ndang kuantusi. Baru satu lagi yang au i pe hubuka memang host aha mon. Au heranna kan, herannya kayak gini loh, host. Orang terkenal do, sampe do adong lagu bahwa Tapanuli Utara itu adalah peta kemiskinan. Di tahun 70, 80, 90, baru ma i tahun 2000, awal-awal tahun 2000 dung era digital. Mulai ma otik adong pergerakan, berubah sedikit. Bahkan tahun 2000 pun ya, masih lah 2000. Maksudhu terkenal do Sumatera Utara on ni, aha on, Tapanuli on ni peta kemiskinan. Baru memang na ompungta do sijolo-jolo tubu do mambaen hamoraon on, naeng na, handia do usul hata on nuaeng. Ai mungkin do ompungta na sian Pusuk Buhit mananda hamoraon, sian na rangku ma do ba kan, harus saonari pe di Samosir. Ai do lampu sulintian dope. Handia do boi dapot ni ompungta on ni mambaen hata on ni, hata hamoraon on nuaeng. Manang hamoraon aha do maksud ni ingkon hata on. Nah, itulah do, baru alai memang saya ya, sedikit ya host ya, tapi saya salut kepada ompung kita sijolo-jolo tubu, bahwa pepatah, manang angka umpasa sangat-sangat melebihi na kuliah di Fakultas Psikologi, angka profesor. Bayangkon ma sude nang angka hata umpasa ni Batak i, adong do i diparsiajari di Fakultas Psikologi, angka profesor ma nuaeng i. Molo i salut, molo i hudukung do i. Jadi hata hamoraon on do nuaeng ndang huantusi, hape terkenal do Tapanuli Utara peta kemiskinan. Adong do ende ni host, iboto ho do ende ni taon 90. Terkenal hian do i, ende i. Alai memang semangat juang ni halak Batak pasikolahon gelleng, oke, nomor satu ya. Nga ibaen muri be bahwa sarjana yang paling banyak, suku yang paling banyak melahirkan sarjana adalah orang Batak. Antar i ma host. Jadi ndang na pesimis au host da, mauliate godang da host. Oke, salam sian Batam da, salam sian Batam. Molo hamoraon, hasangapon, hagabeon, i do kan? Olo amang. Molo hamoraon, hasangapon, hagabeon, i ma filsafat Batak. Na marakor ma i somba marhulahula manang mardongan tubu elek marboru. Oh, bermuara di sana ya? Jadi molo somba marhulahula, aha do na ro? Angka berkat, pasupasu. Berkat aha, pasupasu, na godangan aha do inang? Dame ni roha. Dame roha, baganjang ma umur. Ndang, ndang songon i, molo di filsafat Batak, ndang songon i, nga jalutjalut hita nuaeng on ala hurang mangantusi. Iya, betul. Molo somba marhulahula au, hagabeon do na ro. Somba au marhulahula mangalap boru ni raja i, sai martangiang do ibana asa marrindang siboan ni boruna. Ima somba marhulahula. Manat mardongan tubu, manat mardongan tubu, ima hasangapon. Contohna, adong do di hutanami an mulak sian parpestaan. Olo. Ibagi do jambar. Olo. Jala ndang songon di pangarantoan on, balga jambarna tamba tabo hilala. Anggo di huta, semakin kecil jambarna semakin bangga. Contohna, adong ma marulaon di huta, mambagi jambar ma on. Olo. Dung dibagi on tu angka na manjalo, na marhahamaranggi dohot segala macam, boru bere. Iya. Ala otik do irusuk ma on di lili, sahira sate. Olo, olo, amang. Bangga do mamboan tu hutana on. Setiap adong warung manang kode, sai mampir do nanggar jago do on. Ipeakkon ma jambarna i ginjang ni meja. Baen jo tes na boru inna kan. Olo. Ro ma angka jolma isi na mamereng i. Beh, hebat ni jambarna i poang inna. Hebat ni jambarna i. Saotik hian do ba. Ndang sitongko halak on hape. Guna-gunangan nasida, sangap ni halak on ate inna do. Jala molo sada pesta pe hita, molo simpul hita disi, marnatampak na marhahamaranggi, na marfamili disi, ima hasangapon. Oh. Molo hagabeon, hamoraon, molo hamoraon elek marboru. Hamoraon i ma. Bege ma jo da, molo di pesta, santabi jo, pesta nuaeng nga mulai bias kan. Iya, betul. Alai mulak ma hita tu habatahon na jolo. Molo pesta na jolo marhata sinamot, nga didok parboru nasa on sinamot ni boruna, ro paranak mandok, nasa on inna. Hurang, katakanlah 100 ma i pangido parboru. Raja nami, mangelek hami, 50 ma inna parboru. Jatu-jatu ma 75. Santabi jo di hamu raja nami, da sai sungkun hami jo boru nami inna do kan. Olo. Ro ma, isungkun ma boruna. Boha do boru nami, ielek raja i, sinamot ni boru ni raja i 75 inna. Ro ma angka borunta mandok biasana, mandok, oloi hamu ma amang. Oloi hamu ma inna. Berarti boru nunga sanggup maraha i manambai sude. Jala i do satumpak sian boru parjolo ipangido. Molo di jabu manang ro arsak ni roha manang na monding boru nami. Iya, olo, olo. Na dia sian hamu. I do di hita angka boru, ai sude do hita boru, sude do raja kan. Olo, olo. Asa talapati rupani molo adong na marhabot ni roha manang na situmpakan, asa taboto. I do umbahen na marhobas boru. Oh. Asa mora, asa sangap, asa raja isi sude. Jadi ingot hamu ma, molo somba marhulahula, hagabeon ma na ro. Ya, siap. Manat mardongan tubu, hasangapon ma na ro. Hasangapon ma. Siap. Elek marboru, hamoraon ma na ro. I do molo au kadang-kadang. Boleh. Molo au kadang-kadang, ndang olo au mangulahon ulaon ni jolma, molo so marnatampak do isi na marhahamaranggi. Contohna. Betul. Songon pesta. Suhi ni ampang na opat, iparanak dohot iparboru. Olo. Kadang-kadang ndang tu tangkas be ibaen on, menyeberang, tu donganna. Ala mora donganna, ala mora na asing. Betul. Gabe tusi nama ibaen. Alai molo au, ndang olo mangulahon on anggo so peak do tu keluargana. Alana, adat on do na padomuhon hita. Adat on do na mambaen sangap hita. Boha do adat i sangap, angka na marulaon i sangap, anggo so tingkos do dibaen isi angka hahaanggina, i ma sijalo bara dohot angka suhi ni ampang na opat i. Jadi ingkon manat do hita dison. I ma saotik sian au. Mauliate. Boleh berpendapat itu. Boleh berpendapat. Mauliate ba amang da, mauliate. On dope huboto do ba. Maaf da amang da. Jadi, ala songon. Jadi betul-betul lari hian do pengertian hita ate. Oh. Jadi i do, santabi jo inang. I do didok raja parhata. Naeng mangkatai nama hami di hamu inanami, di hamu na liat na lolo. Inanta na mora inna do kan? Olo. Sering do didokkon inanta na mora, ala angka inanta i na punya anak do kan? Betul. I do songon nidok ni amanta nangkin, anakhonki hamoraon di au inna. Alana, nunga dipasupasu hulahulana ibana, somba hita marhulahula, jadi hulahulana pe sai tangiangkon boruna, asa marindang maranak marboru boruna on. Jadi ibana pe ndang maila isi. Sangap ma muse ibana isi. Boleh berpendapat itu. Oke. Jadi mauliate godang ma jolo parjolo di hamu amang da penjelasanmuna i, dan saya akui sendiri bahwa pendapat saya sudah keliru. Artina mungkin selama ini saya pesimis ya. Alani mungkin ada angka perilaku. Oke, mauliate godang. Ale, maaf jo, adong saotik naeng hukomentari. Mungkin lari sian jalur mengenai nangkin na nidokkonmuna i. Ate nidokkon hamu nangkin amang tehe. Molo aung ma sada ulaon, ndang tampak angka na marhahamaranggi. Ndang olo au. Ba dokkon hamu nangkin? Ndang olo au mangulahon i anggo so tampak do na marhahamaranggi disi. I ma. On nga hualami on amang, hualami sandiri ma on di Batam on kan. Nah, muli, maaf jo da, maaf, maaf beribu kali maaf sebelum lari sian jalur da host. Ale, pada saat i memang sungkun-sungkun do rohangku. Boasa ketua ni punguan nami on ingkon, Dipagogohon ingkon hadir ahu disi. Laho marulaon ma hahadolingku, muli ma boruna. Jadi nga laho ulaon nama, lupa au aha do urutanna tehe, tingkir tangga do, lupa ma. Alai jadi disungkun Raja Parhata i do songon hatamuna on, na nidokmuna nangkiningan i tu hahadolingkon, bapatua ni anakkon i. Ai pas ma songon pandokmuna i. Ingkon marnatampak do hamuna marhahamaranggi, hape i Batam on do anggimuna. Ba sai ndang ro imana dison. Jadi ndang olo ahu mangadopi ulaon on molo so hadir imana. I ma didokkon Raja Parhata i pada saat i. Jadi ahu biar do pada saat i rohangku memang so tung jadi annon keributan na rohangku kan. Anggo ahu ikhlas-ikhlas do. Mungkin alani hapogosonku marage ndang diundang ahu na rohangku. Jadi didok hahadolingki ma pada saat i alusna. Ndang adong hami marbada, ndang adong hansit ni roha, alai tip, ndang adong dia. Nah, alai dijumpai ketua Marbun on do ahu, ketua ni umum on. Holan on do didok imana tu ahu songon on. I ma da ka, ro ma ho di ulaon on, ahu mabereng. Jala pasu-pasu nangkin i jenal on ma, aha da, ingot. Unang be ingot na lan inna. Huoloi do, olo ro pe ahu, jala denggan do hubaen ulaon, huadopi do ulaon i. Jadi memang pada saat i lulu-lulu do rohangku songon na nidokkon i, amang. Boasa na ingkon pola rohot ahu. Ndang olo nion, aha on, angka Marbun on, dongan tubu on mangula ahu gabe mundur. Ala so hadir ahu. Amang, so tung ia gabe ahu do gabe sisogo. Hape songon nian na hurang, na sala pambahenanku memang na abang, amang on do dohot angkang on na so lomo rohana hadir ahu. Anggo memang, jadi maaf ma, mauliate godang ma amang di panorang i on mon. Sangat berharga loh, amang. Barulah kutahu di sini ini ya. Baru kutahu. Horas, horas. Boleh gantian, ito. Host, host, santabi jo. Boleh gantian. Host, boleh gantian dulu kita, biar enak diskusinya. Host, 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 santabi jo. Boleh gantian dulu, Lae. Santabi jo, Lae. Boleh gantian dulu, amang. Lae, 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 santabi jo, Lae. Nah, parmisi do ahu, Lae. Gantian dulu lah. Jangan terlalu lama, Lae. Gantian dulu. Parmisi satongkin, naung adong karejongku, mauliate ma di hamu host, mauliate ma sude na mambege, mundur ma jo da. Horas, horas, Lae, horas. Mauliate, horas. Mauliate da, amang da. Mauliate. Siap. Siap. Nga boi ganti to? Oke. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, ya. Saya generasi muda bangso Batak tidak setuju falsafah ini. Falsafah sesat ini. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu